Ya pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami di program Dokterku, disiarkan langsung dari studio El Sinta TV 94,8 FM Fit Radio Bandung dan 95,7 FM Fit Radio Semarang. Masih bersama dengan Dr. Bangatas SM Manalu SPPD, dokter spesialis penyakit dalam dari Rumah Sakit Mayapada Jakarta, untuk masih membahas mengenai batuk lama karena asam lambung. Dokter, di segmen terakhir kali ini ya, dilanjutkan kembali ya dok ya. Jadi kan harusnya sih gitu ketika pasien atau individu tadi tahu bahwa dirinya ini ternyata memang ada GERD atau asam lambung ini. Dia harus kenali betul gejala-gejala yang mungkin akan timbul kalau dia masih aja mendekati si faktor pemicunya. Ibaratnya seperti itu ya dok ya. Memang sih ini nggak mengancam nyawa nggak sih dok? Atau memang secara langsung secara langsung enggak ya? Tapi ada nggak sih mungkin komplikasi atau mungkin apa ya, artinya yang sangat mengganggu kualitas hidup orang tersebut gitu ya, kalau ini tidak dikenali dengan baik gejalanya dan penanganannya juga kurang tepat, kurang lebih akan seperti apa tuh sepanjang hidupnya gitu ya. Silakan dokter, ini buat bayangan kita semua aja nih. Jadi kalau terus asam lambung naik tentu kerongkongannya jadi kerongkongannya, saluran makannya jadi nggak bagus. Itu bisa menyempit nanti. Jadi dia setiap makan muntah gitu ya. Nah, itu dari segi kerongkongan. Kalau dia naik ke atas lagi sampai menyentuh struktur-struktur yang berhubungan dengan pernapasan, itu bisa mencetuskan asma. Nah, kalau kebetulan orangnya sudah ada PPOK, sudah ada penyakit paru obstruktif kronik misalnya pada perokok, pada apa segala, itu bisa bikin PPOK-nya tercetus terus gitu loh. Jadi semuanya ini akan menurunkan kualitas hidup yang mengganggu kehidupan fungsional orang itu. Kalau yang tadi ada sphincternya tadi, kalau misalnya artinya sampai terjadi kerusakan secara anatomis yang sampai mengganggu fungsi dia untuk menelan atau mungkin apapun bicara gitu ya dok ya, sehingga perlu sampai operatif gitu, bisa nggak sih sampai yang se-ekstrim itu begitu dokter? Bisa aja gitu ya. Waduh, udah deh nggak usah dibahas, takutnya serem gitu ya. Dokter, karena kan waktunya juga terbatas gitu ya, aku mau lebih menggali seputar bagaimana ini maintenance-nya berarti ya dok ya. Jadi pada prinsipnya tadi edukasi kepada pasien ataupun keluarga pasien ya dok ya, untuk bantu mengingatkan agar dia terus menjalani pola hidup yang seperti dokter Mangatas tadi sudah sampaikan gitu ya. Jadi edukasi apa yang barangkali gitu ya perlu ditambahkan kembali? Apakah mungkin posisi tidur juga akan sangat berpengaruh tadi, posisi bantalan juga, atau exercise apa yang justru bagus untuk penderita GERD gitu, misal kalau ada secara khusus. Mungkin ada tips-tips tambahan lainnya nggak sih dok supaya kualitas hidup orang dengan GERD yang mengalami batuk kronik ini bisa tetap artinya terkendali dengan baik dan nggak kambuh-kambuhan gejalanya? Iya, nomor satu yang sering keliru, kita menangkapnya di batuknya. Jadi ya udah main dikasih antibiotik aja, main dikasih apa sih namanya obat batuk. Memang ya kalau orang batuk adalah hal yang sangat wajar dan nggak masalah sebenarnya kalau beli obat batuk yang dijual bebas gitu. Hanya saja kalau misalnya obat batuk itu mengandung mentol, mentol itu bisa kalau ke lambung bisa membuat lebih niatnya mau mengurangi gejala malah jadi makin memperberat gejala begitu ya dok ya. Kemudian mengandung herbal juga tertentu ada yang bisa merangsang lambung gitu ya. Itu yang paling penting. Jadi ya hati-hati aja gitu. Jadi jangan sampai kita tangkap di batuknya. Jadi kita tujukan ke batuknya. Sebetulnya pengobatannya mesti ke pangkalnya, yaitu asam lambung. Penyebab utamanya asam lambungnya ini tadi ya, bukan nanti ujung-ujungnya malah self medication, beli obat sendiri, nggak taunya bukan itu gitu kan penyebabnya, main obatin pakai itu, ntar malah jadi makin parah juga gejalanya, nggak kelar-kelar gitu ya. Oke, baiklah dokter, karena waktunya terbatas, jadi closing statement yang bisa dokter sampaikan mengenai tema hari ini, silakan dokter, singkat saja. Iya, jadi batuk yang lama itu bukan selalu harus karena infeksi, ya, tidak selalu harus memakai antibiotika, tetapi yang utama ialah kita selidiki penyebabnya. Nah, salah satu penyebabnya 20-30% ya, itu disebabkan oleh asam lambung yang berpindah tempat tadi. Nah,
apa yang disebut batuk lama itu biasanya kita ya 3 minggu kita udah harus datang lah ke dokter gitu ya. Mungkin 1 minggu itu mungkin orang masih minum obat-obatan ini ya tentu boleh-boleh saja gitu ya. Tapi kalau sudah sampai 3 minggu atau lebih, hati-hati karena ini bisa karena macam-macam penyebabnya gitu ya. Yang berikutnya ialah setiap batuk, setiap keadaan yang disebabkan asam lambung berpindah ini tidak bisa hanya dengan obat saja, tapi harus ada pengaturan makan yang sedikit-sedikit tapi sering, dan kemudian ada jenis makanan tertentu yang dikurangi dengan bermakna atau bahkan dipantang selama 6-8 minggu. Kemudian ada pengaturan daripada gerakan ya, exercise, jangan yang terlalu banyak melibatkan otot perut, yang terlalu mengangkat beban, yang mengangkat barang berat gitu ya. Itu sedapat mungkin dihindari gitu. Kemudian olahraga yang dianjurkan tetap yang paling bagus berenang gitu ya, berenang gitu. Nah itu yang ketiga, kalau sampai batuk-batuk itu sudah begitu lama sampai mengganggu kualitas hidup, mengganggu fungsional, sampai menimbulkan sesak nafas, bahkan asma, itu memang sudah harus dilakukan endoskopi gitu ya, dilakukan endoskopi itu sangat perlu gitu. Atau kalau sudah pengobatan 6-8 minggu itu tidak ada perubahan, padahal sudah dietnya, makannya itu sudah diatur, kemudian aktivitas fisiknya sudah disesuaikan. Nah ini perlu untuk lakukan endoskopi. Di samping mungkin kalau perlu bronkoskopi juga, jadi ke saluran nafas juga diperiksa oleh dokter paru-paru. Oke, baik Dokter Mangatta. Terima kasih telah berbagi ilmunya di sini. Insya Allah membawa banyak manfaat untuk orang banyak. Sukses berkah selalu untuk Dokter Mangatta dan juga Rumah Sakit Maya Padang Jakartanya ya. Baiklah pemirsa, tema besok itu yaitu bukan besok sih ya, Senin besok gitu ya, itu mengenal lebih dalam bedah estetika. Jadi buat pemirsa yang ingin bertanya, bisa di Senin besok bergabung dalam dialog interaktif di 021 2520 6 atau bisa juga kirim pertanyaan ke email kami di drkuelsinta@yahoo.co.id dengan format lengkap seperti yang ada di bawah ini. Oke? Terima kasih telah mengikuti program ini. Jangan lupa untuk terus ikuti program Dr. Ku setiap Senin sampai Jumat. Akhir kata, saya Rini Ayuning Tias beserta seluruh kru yang tugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Terima kasih dan sampai jumpa.